üks siis alahinnata ei saa. Siin näetes Vikingu Real koosseisu ka, Ingvar Jonsson väravas. See asetus läks juba mööda ka, aga Ing Muldarsson, Djuric ja Eesn. Ja siit saamegi minna juba väga sujuvalt FC Flora algkoosseisu juurde värav. Et hüppavad need Islandi poisid kõrgemale ja pikad nad on. Ja Tordars. Opa! Lõige autor nüüd on lepikult ühi värav. Oi, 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 oi. Ja penalt! Saame siit vaadata. No Ingvar Jonsson väravaht rääks oma ligades kollas juba välja. Siin suluseisu ohtu ei ole. Ja no mis seal toimub? Oi, oi, kuidas mees jätab mängimise pooleli ka. No tuleb sinna vasakusse jalga, libiseb Jonsson sisse vist. Ja Fjolusson paneb selle palli lihtsalt lepikule ette ja noh, seal see väike puude vist aitab ära praegu. Siin vasaku jala labasse tuleb lepikul, jah? No. Palli taga siin. Ära valideeritud 20 minuut ja Flora juuri. Väga positiivne algus ja loodame, et siin ei lähe sedapsi nagu meil omal ajal, kui 1-0 juhtima asusime seda kohtumist seal. Ka penaltist. Seal Islandi maal, jah. Ka penaltist. Ärme hakka siin paralool tõmbame. Ja meil meestel ka kannasöödud atribuutikas olemas. Paraku tuleb selle järel kohe vallikaatus. Ja siin nüüd natuke liiga palju ruumi on keerata, pöörata, vaadata. Ja tuleb seal teravalt ikka see palli! Pöörata või noh, seal ei astu nagu vastu ka. Noh, tõuges läheb teisele poole. Seal on, ütleme, see vale mängu lugemine. Ja noh, väga õnnetud muidugi tõuges enda jalasse sinna põrka. No jätkub see, mis on jätkub, kui nad meie kasti on tulnud. Et see puhtaks löök ja üks juhuslikust tuleb hästi palju. Et siin Veering selles kaitse olukorras, enne seda olukorda, mis praegu kordus meil oli, pani seal kaitses, mängides käed selja taha ja sa ei saa liikuda sellel hetkel, noh, ei ole.